Kinguupparput atuagaq nangeqattaartoq timmisartoq 832 qaaqqusivoq. Immikkoortunit 12-usunit immikkoortuisa qulingat. Atuakkiortuuvoq Leif Hamre, nuterisuulluni Frederik Hallmann. Atuffassisuuvoq Christian Peter Christiansen. Kingullermi tusarparput Kaaja amaqqut qimaasaarniarlugit illuikka avataanut pissipalaaraluarluni anigueqqartoq. Peqqusiileriusartutut illuni Kaajarip assani isivippai uuninilu misissorlugit. Qasilliillugit uusunnersua kisiat naavaa ajorpallaartunganngillalli. Peter kiallassaasip annoraaminertaata ilaani sissivoq mattuserlugulu. Qujanaq, Kaajarp aappi qiviarnaguluunniit saammaruloorluni oqarfigaa. Qujanaq tamanut. Peter akinngilaq. Tupiusulluni qiviarpaa, eqqumiitsumillu qiviatsiaannarlugu anarlugu. Ilaanni illaatigisassaqartaraluarpugut, isumaliorpoq. Taamatut pisoqaraangat nangagassaanngitsumik quiasunneqartaraluarpoq. Maannali misigisaq nuannersoqanngivippoq. Amaqqut alimasinnerulersimapput. Ilaat ataaseq nillerpallatsiartarpoq. Meterit 100 missiliorlugit ungasissuseqarpaluppoq. Ataaserlu akerpallariarluni taamak nipaarupput. Kaaja niffallarsimavoq sumillu malunnaateqarani qilaaq nakkullugu. Soorluluunniit amarulerisimanngitsoq. Peter alapernaarsuivoq. Issiffarmi illuikkap ammarnga isigaa assammi illua innermut taalutsiullugu. Taamaalisimanermini qilaap killingiusaavata qulinnguani Ulloriaq nassaarilerpaa. Kaaja! Oqariarnera nipitungaarmat Kaaja illuikkap ammarngata tungaanut qangali pissereerpoq. Amaqqut takkuteqqissorigaluarpai. Takuuk, Peter tikkuartorniannguarlunilu oqariangaarami qanga anertikkaasannguarsi. Allarninissimaqaaq. Ataguli, Kaaja nipaarsaarporluunniit. Arraa, anoraarutivissimavoq. Sumik anoritaataasannguaqanngilaq pueqqortissimallunilu. Ataatsikkut nalunaaquttasi qiviarpaat. Tallimanut tanneq qulingiluanngorpoq. Asuliinnaanngeriarpat, Kaaja oqarpoq. Allaaqqissiviinnariarpat tamassi ilagut immaqa makereerput. Immaqalu timmisartut piareerpaat. Akunnerit qassissuit qaangiuppata ilimagilissavagut. Peter akuersaaginnarpoq. Ulloriaq uisorilasoq isiginiarlugu isini nunap tungaanut nakatippai. Qaamasullu minnerusut marluk takulerlugit. Tammariataarput, oqarpoq. Takkuteqqikaseqaat. Kapitalit aqqaneq-aappaat. Timmisartut tingiinneqaat. Rusti nunap assinga qulangerlugu niaqqi assamminik akkerlugu issiavoq. Sequnngigavoq. Assani quasillugit najangariartarpoq. Niaqqilu allaffimmi qaanut tutsingajavittarlugu. Isiminik aappillersimasunik nunap assinga qiviartaraluarpaa. Killinnguatigulli uisaneq sapilivittarpoq aatsaartarniarlunilu. Annaassiniartarfik unnuaaneratut nipaatsigaaq. Timmisartortartut naalagaat teqeqqumi issiavoq. Kaffisorfik kissarsuutaasamiittoq qalaqqajaalivissoq nakkutigalugu. Rusti qasutavissimavoq. Ullut unnuallu marluk innarsimanngilaq. Taamaakkaluartorli innarani suli sivisunerusumik suliniarsuaraluarpoq. Taamalumi pisariaqarpoq annaassiniarneq ingerlanneqarallartillugu. Suliani artornartorsuunngikkaluartut taama erloqinartigisumik siornatigut misigisaminik eqqaamasaqanngilaq. Suliani uku immaqa taakkuinnaavallaartut qasusorusiivallaarai. Pakatsisarnerit aamma qasutippallaarpaat. Misiliigaluarnerit iluatsinngitsoortut. Eqqarsaatissarsiaagalugit uniuiuartut. Silap timmisartorfiusinnaanngornissaanik ilimasullussinnarnerit. Nunakkut ujarlersitanit helikopterimillu nalunaarutit nikallornaannartut. Inuillu asularsuaq nalinginnarni qaamasunik kalerrisaarutinillu takusaqarniartarneri eqqunngivissut ilaallu qasusarpallaarpaat. Ajornartorsiut nutaat amerliartuinnarput naammassisaqarfiussanatillu. Taamaammat qasusuuissimavoq nikalluillunilu. Timmisartortartut naalagaata kaffisorfik tiguaa tiitorfinnullu marlunnut kuisilluni. Tiitorfiup aappaa Rustip allaffiata qaanut iliartorpaa. Soormi angerlarlutit sinikkiartulaarnianngilatit, oqarfigaa. Nunap assinga pulagaluttuinnarfigisarlugu issiaannassaguit iluaqutaanngilaq. Rustip pingasunik najorseriaannarluni tiitorfik imaarpaa. Inuummarissiallappoq. Timmisartortartut naalagaat teqeqqumi allaffianut ingerlaqatigeriarlugu tiitorfimmut kuiseqqippoq. Timmisartortartut naalagaata sikaritsimik tunivaa tamarmillu ikitsillutik. Aalajangerneruna sapileriga, Rustip pilerpoq. Timmisartortartut naalagaata oqaaserisai akiniaasaalerpaat. Allatut ilioriarsinnaajunnaarutta nunap assinga kisimi iluaqutaasinnaavoq. Untritileriarlunga eqqarsaataannakkut ingerlaviat aqqutigisarpara nunap assinga seeqquma qaanut ilillugu. Barthufossimit aallariarlunga aqqutissara qutsissulissaralu aalajangeriarlugit silassaq misissuataariarlugu nuissat qummut appariarlugit sumiiffiga nalunaariarlugu timmisartumut pissittarpunga. Untritilippassuariarlunga sumiiffiit assigiinngitsut pisarpakka. Iluaqutaanngitsumilli asoorutiinnalerneqarfissarput uniffigisarlugu ataaseq kisiat pinnagu. Tamannalu unnuaq manna aatsaat isumassarsiaraara. Nunap assinga aavaa tikerminillu tikkuaalluni. Nuissanit anillakaatinnatik sumiiffitsik uaniittoq nalunaarutigaat. Uani kingullermik nuna takuaat. Aaku Taseq, Kuuk aqqusinerlu ilumoorput. Tassami paatsuunganarpallaanngikkaluarpoq, timmisartortartut naalagaat oqarpoq. Ilumoornersummi sukkut paasiviuk? Rustip assani patillaatigalugu pilerpoq. Kikkulluunniit kukkusinnaapput. Inuit tatiginartut. Soorlu taavani Sonnefogedip qularutiginngivippaa nittaatsorsuutillugu taamatut nalunaaruteqarsimasut. Nunap ilaannamineerarsua isigisinnaatillugu kukkorujussuarneq ajornanngivippoq. Nalunanngivipporlu qutsillisalerniarsinnatik nittaatsorujussuaq aqqutigisimassagaat. Rustip aqerluusaq tiguaa. Sumiiffimminnillu nalunaarfiat nigalimmik titarlugu. Taavalu aamma nigalik alla sumiiffigisinnaasaannit kilometerinik 25-nik kujasinnerusunngorlugu titarpaa. Oqaranilu: Timmisartortartut naalagaata nunap assinga misissorluaqqissaalertorpaa. Aap, taamaalluarsinnaavoq, tupigutsaammerluni oqarpoq. Tupinnavippoq nunap assingani sumiiffiit taakku marluk ilimanaateqarsinnaammata. Isummat malillugu taamaalluarsinnaasorippara. Taamaassappat nuna qinerlerfigititarput kilometerinik 25-nik kujavaallatsittariaqarparput, Rusti pilerpoq. Naatsorsuutigisariaqarparput qinerlerfigititaq ippassaani kilometerinik 20-nik avannarparsimagatsigu. Motoorertik ajutuulermat erniinnaq Altap tungaanut sangusimassangatikkatsigu. Taamaaliorsimanerput uanga eqqortuusorivallaanngilara. Eqqarsaatigalugu nalunaanngimmata ingerlavitsik sangutissimallugu. Qinerlerfik siulleq nassaarfiunngippat tamanna misilittariaqarparput. Cigarettitukkani peerpaa allaffimmilu qaava tillullugu. Tamanna eqqarsaatigereersimassagaluarakku. Illaatigaluni taama oqaqqinngilaq. Asuli oqaluleqaatit, timmisartortartut naalagaata saappaa. Sila timmisartorfiusinnaatinnagu taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Pisinnaasarput qaangerlugu iliorsinnaanngilagut. Nuna qinerlerfigitilerput taamatorluinnagak ilimanaateqarsinnaavoq. Sulimi tamakkerlugu qinerlerfigineqanngilaq. Aap, tamanna paasilluarpara, Musse akivoq. Suli ullormik ataatsimik piffissaqarput. Tullia aallartitsinnagu siulleq naammasseqqaartariaqarparput. Aqagumullu nangitsisiinnarallarlugit. Siuliinisulli ilimanaateqartoqalaarsinnaappat nutaamik neriuutissaqalersinnaavugut. Ilumulli paasisuugaluarukku timmisartorfiusinnaasimagaluartoq peqqaannagu kamaqqajaraluarpunga. Nunakkut ujarlersitat nikeqqarpallaartarput. Helikopterillu qaqqat putsumik matusimatillugit nuna iluamik misissorluarsinnaanngilaa. Kukkusumik ilioraluaraanni asuli piffissartornaannavippoq. Naluippara qanoq ilioruma ajunnginnerussasoq. Timmisartortartut naalagaat anersaarloriarluni tiitorfinnut kaffimik kuisivoq. Kukkussangavit? Kina eqqoriaanerinnermi taama ittumi imminut kukkusutut pisuutinniarsinnaava? Saamip Ulloriaq Karassiokkip nalaani takusani nunami najugarineqanngitsumi qaammartartumut qaamanerisorippaggu. Qanoq iliussagaluarpit? Tamaanga helikopteri aallartissagaluarpiuk? Nanisaqanngippat aalajangereersimasut malillugit ujarlerfigisaanit utertiinnassallugu kukkuneruvoq. Tassungali aallartissimanngikkaluarukku kingornalu paasineqarpat ilumut qaammartartup qaamanerigaa. Taava tassa kukkunivik. Ivikka katersat qalerisa akornannut meqqut qinissagukku sorleq ajunnginnerussava naqqanit aallartikkukku? Meqqutip sumiinnera nalunarluinnassaaq. Angerlarlutit sinikkiartulaarniarallaat. Imminut ilungersuatippallaarsimanerit kukkussutivit annersaraat. Timmisartorfissanngoriassagaluarpat atuuteqangaarnavianngilatit. Horsti akinngilaq. Qaani tagiaruloriarlugu najorsinermi ataatsimi kaffisukkani nunguppaa. Immaqa ilumoorputit, oqarpoq. Angerlarniassaanga. Qaammarniariarpat pilersaarutit malillugu suliassaq illit siulersussavat. Oqarniariartoq telefoni sianerpoq. Horsti allaffimmi issiavianut ingippoq telefonilu tigullugu. Tamassa annaassiniartarfik, Horsti, oqarpallappoq. Silasiortoq maaniippoq, Horsti. Pilertorniartariaqarputit. Nalunaaquttap akunneri pingasut sisamalluunniit qaangiuppata Finnmarkinip Norgellu avannaata annersaata nalaa allaaqqiinnavinngussaaq. Horsti issiaviminit nikuikkasuarpoq. Ilumoorpa? Suaangajapporluunniit. Ilumuuvippa? Sekundit marluk qaangiuppata aggissaanga. Aa, utaqqilaarallaat. Sekundit qulit qaangiuppata. Qanoq iliornissamik aaqqissuussarfimmut sianeqqaarallassaanga. Siutequnni iliinnariarlugu telefoni normumut allamut qissallappaa. Erniinnararsuaq nakkutiginnittumit akineqarpoq. Tusaariannga, Horsti pilerpoq. Tassuugunnguaq Finnmarkinip nalaani allaaqqississaaq. Timmisartut qinerleriartortussat erniinnarluineq piareerneqassapput. Timmisartut atorsinnaasut tamarmik aallartinneqassapput. Timmisartortitsinermi pisortat qullersaata nalunaarsugai kikkut peqataassasut tigummivatit. Kalerriiniarit. Timmisartup inussaat qanoq iliornissamik aaqqissuisarfiup inersuaani akunneq ataaseq qaangiuppat katersuutissapput. Nalunaaqutaq takuaa. Tallimanut qiteqquseqqissaarpoq. Tassuugutsianngortoq Rusti silasiorfiup allaffittaaniilerpoq silassarlu misissuataarlugu. Kinguninngualu igalaat silataani qaammallappoq. Qaammaqqutit tamanut qinngorsimasut takkussulerput. Qulliillu ikissinnaasut tamarmik ikiterneqarlutik. Nipaanniassaqaaq. Nipiliorpalussuaq kisimiilerpoq. Telefonit sianeqattaartut kipissaavipput. Timmisartortartut inuusuttut suaartaarpaluinnavipput. Matullu qajassuanngivissumik mapperneqartarlutillu matuneqartarput. Suna tamarmi illorsuillu akornanni tarralinitanngueruppoq. Minutsit tallimat qaangiutiinnartut Bardufossimi kingusinnerulaartukkullu Skattørami qanoq iliornissamik aaqqissuisarfinni telefonit sianerput. Sumi tamarmi ulapputtunnguaqalerpoq. Nerisarfinni uunnaaviit qalattut uinngiularpaluat tusarsaalerpoq. Timmisartortartut arpaannaq atisamik ilaat unermillugit matukkut anillaaraat ilaallu atisiniaatigalutik. Anillutillu allat nakkutigineq ajorpaat qulartinguna kisiat. Tulluutiallattutullu imminnut qiviariarlutik nerisarfimmut taamak ineqaraluassanngillat. Teknikerit timmisartoqarfimmut arpaliutiinnavipput. Biilit sukkalisaavillutik aqquserneq sangoriaasigut sangoriapiloortarput. Timmisartut inaasa matorsui qiversiterput. Traktorit uteqatsaaginnavipput timmisartunik anillaassuisut. Timmisartut ilaasa sarpii kiajallagiaqattaartuaqattaalereerput motoriisalu perpalussuat siulleq tutsiuttalereerluni. Nalunaaqutaq tallimannguinnartoq timmisartut arlalissuit perpalussuannit igalaat illullu iigaat sajuppiluttuinnanngorput. Kingusinnerulaartukkut timmisartup inussaat inersuarmi katersuuttarfiusumi inissaminnut katersuutsinneqarput. Tamarmik paasereerpaat qanoq pingaaruteqartigisumik suliassaqarlutik. Timmisartumik ujarlernissaq piareersarneqareersimavoq. Ulluni siuliini tamarmik immikkut suliassinneqareersimapput. Suliassatillu tamarmik alanngaarsinnaanngorsimannguatsiarpaat. Utaqqisatuaat tassaalerpoq suliassaminnik ajunngitsumik naammassinninniarnissaat. Rustili arlalitsigut annikitsumik allanngortitsilaarsimavoq. Tamakkulu Bardufossimi Skattøramilu ujarlernermi naalagaatitanut telefonikkut nalunaarutigereersimavai. Bodømilu nammineerluni tamakku timmisartortartunut saqqummiunnialerpai. Qanoq iliornissamik pisortaasup oqalussinnaatimmani oqaaseriniakkani aallartippai maannakkumut pisimasut naatsumik nassuiarlugit. Ullormullu pilersaarutaasut pingaarnersaat oqaatigeqqillugit. Taava unnuaammat nunap assinga sammitillugu isumassarsiarisimasani nutaat eqqartorpai. Oqalutsilluni takuai timmisartortartut ilaasa oqaatsini tutsuiginnginnguatsiarlugit niaqqutik ileqimisaartortittaraat. Erseqqinnerusumilli nassuiaateqaleriarmat nunallu assingani tikkuartuusarluni naalaartut kiinaat pissangarpalunnerulerput. Timmisartortartut imminnut qiviartalerput. Oqaasersiatillu saniliminnut ussersuutigalutik oqaatigeqqittarlugit. Tamarmik paasinnguatsiavippaat taama nittaatsorsuutillugu Taamalu isikkivilutsigitillugu kukkuneraatarsinnaasoq. Eqqarsaat ilimanaateqarpallaanngikkaluarpoq. Misissorluarnissaali soqutiginaateqarpoq. Musti oqalukkunnaarallarpoq. Isummamigullu nalerisimalluni qanoq iliornissamut pisortaasup oqaasissai tusarumallugit issiasut salliit akornannut ningippoq. Timmisartumik ujarlernissamut pilersaarut annerusutigut malittarisinnaavarput, pisortaasoq oqarpoq. Helikopteri nunakkullu ujarlersitat imminnut ujarlerfissaqartitaasuni suliassatik ingerlatiinnarumaarpaat. Otteri Norseemanilu pilersaarut malillugu ujarlissapput. Timmisartut allat tamarmik nunap assinganik titartukkat malillugit nuna annertooq kangimut ingerlanerminni kujasinnerusukkooriarlutik utimut avannarpasinnerusoq ujarlerfigissavaat. Timmisartuni tamani talerpiup tungaani nuna kilometerinik pingasunik atitutigisoq misissoqqissaarneqassaaq. Taamaalilluni siumut utimullu ingerlanermi marloriarlugu nuna misissorneqassaaq. Pingaarnerutillugilli qummoroortartunik qummoroortitsisoqarsinnaanera alaatsinaaqqissaassavarsi. Isikkanik 8000-inik qutsissuseqartilluni allanik takusaqarnissaq ilimanaateqarpallaanngilaq. Pisortaasoq nipangatsiarpoq aperalunilu apeqqutissaqartoqarnersoq. Kiinnat pissangarpaloqisut naasarlugit isigeqqissaarpai. Oqaaseqartoqarnianngimmalli nangippoq. Panzer Rød kujallersaalluni ingerlasussaq immikkut suliassinneqassaaq. Barthufossimut akunnissaasi benzineersoriartorlusi. Taava tassanngaanniit pukkinnerusukkoorlusi ujarlerfissarsi uteqattaarfigissavarsi. Nutaamik ujarlerfissiaasoq ilimanaateqarsinnaasoq misissussavarsi. Timmisartup inuata sumiiffimminik nalunaarutaa kingulleq nalunngisarput kukkusimasinnaammat. Kingusinnerusukkut erseqqinnerusumik nalunaarfigineqassaasi. Silasiortut silap pissusianut nappaasissutissanik oqaaseqareermata radioqarfimmilu pisortaasoq radiokkut nalunaartarfissanik peqqussuteqareermat Rusti kingulliulluni oqaaseqaqqippoq. Maannamut ujarlernerput iluatsissimanngilaq, oqarpoq. Aallartilluarnissatsinnut sila akornutaasimavoq. Maani assagut serliaannarlugit issiaannartilluta timmisartortartut taakkua marluk qanoq pisimanerat qanoq eqqarsaatigissallugu ajornarluinnarsimavoq. Sanngiillisuuinnartariaqanngilagulli. Sapilivissimanissaat upperiinnissallugu pissutissaqanngilaq. Fenrik Granip nuna najugarineqanngitsoq ilisimasaqarfigilluarpaa. Ukiuuneranilu timmisartorfigisareersimallugu. Nalunngilluinnarpaa qanoq inuunertik annaanniassallugu. Oqaatigineqarsinnaasut malillugit tappavani tatsit eqaloqarput. Napiaaniutillu atorlugit uumasunik allanik pisaqarneq ajornanngilaq. Qularutigissanngilarsi ujarlernissaq pisariaqarmat. Ullumi suliassatsinni tamatta peqataaffigisassatsinni tamatta ilimasuttariaqarpugut nanineqassasut annaanneqassasullu. Iluatsitsilluarniarisi. Timmisartortartut nikuipput oqallisigitigalutillu matup tungaanut qiillatsivillutik aallarlutik. Animmata Rusti kiserngorusimatsiarpoq. Anisup kingulliup matu seqqoriinnavillugu matuaa. Silami nipiliorpalugissorsuupput suaartartut naalakkeerpallattarlutillu. Biilit aallarpallattarput nipaaruttarlutillu. Taavalu nipaarupput. Rusti silattuleratarpoq timmisartut motoorisa pisorpalussuat tassaana aanngarikatattoq. Maskiinat kissanneqareersimapput misissorneqareersimallutillu. aallaritarsinnaannguarlutimmi piareereersimapput. Rusti sikaritsimik ikitsivoq. Kisimilu qimatuulluni nunap assingani Finnmarken qimerlooriularlugu. Taavalu kimmiinnarminik tutilluni arriitsumut kaajallariarpoq. Kigaallisarlunilu matup tungaanut aallarluni. Allamik suliassaarukkallarpoq. Kapitali 13. Minutsit pissanganartullit. Qilaap killingiusaavatigut qaamaneq akisugutilaalersoq Kaaja Peterilu qasusuugillutik perusuerput. Tassalu aanngaalaarusulerlutik sequnngerput. Sinitsiareersimallutik iteriallartut qaammariivissimasoq. Amaqqut qimagutereersimammata taama eqqissivillutik sinileqqipput. Kaajarili sivitsunngitsoq sinimmini tupaqattaalerpoq. Nallavimmini assakaalajualerpoq. Uilluarniartaraluarpoq sequnngertuaannarlunili. Sinilluarnerli sapivippoq. Taamaalluni akunneq missiliulersoq makitiinnarpoq. Illuikkap ammarngagu silammut qiviarami qilak allaaqqiinnavissuanngorsimasoq takuaa. Tassanngaannavik qasusimanerigaluaq tammarpoq. Kamippani singersoriarlugit ullaakkorsiutissaminnik marlunnik eqaluliorpoq Peterilu itersarlugu. Qilak nuiatannguaqanngilaq. Akunnerluunniit naammatsinngitsoq immaqa timmisartumit qulaanneqassaagut, oqarpoq. Eqqissisimavallaanngitsutut pissuseqarput. Nereerlutillu Kaaja isersimaannarneq sapilivippoq. Aneriarluni illuiga kaajallappaa. Ingerlaatigalunilu qummuinnaq sumut tamaanga qinertarluni. Aniilertoraluarami kiisa qiialerpoq. Atitsinnukalaarallarlanga. Napiaaniutit takusariarlugit qisussiussaanga, pilerpoq. Arlalinnik aqissersimagutta angerlamut nassassavagut tuniniarlugillu. Peter qungujuinnarpoq. Aammami ilimasuttorujussuugami aapparmisulli isersimaannarneq qasuilluinnaraluarpaa. Taamaassinnaagaluaramilumi. Kaajarip napiaaniutit takusareeramigit jakkini qummoortitsissullu orpimmut nivinngarpai. Eqqissisimavallaannginninilu pujorsaannannguatsiarlugu aaliniataavilluni ulimalerluni. Ullormut naammattorsuarnik qisussaqaraluarput. Piumagunilu qisussiornissani aqagumut kinguartiinnarsinnaagaluarpaa. Nassaarineqanngilernertik isummamigut nuannersoqartinngivippaa. Orpigaq silinngitsoq ikullugu kipigamiuk. Allamik ulimariassamaaleraluarlunilu tassanngaannavik uneriataarpoq. Qeqqiinnarlunilu naalaaqqissaalerluni. Nipimik tusaaniakkaminik allagisaqalerpoq. Aangasiinnarmik imernaalaarpaluttumik tusaasaqarnialerpoq. Timmisartorpaluk ilisarnakasippoq. Peter! Tamaviannguaq suaarpoq. Timmisartut aggerpalupput, malersuutit! Tusaaniaqqinnissaniluunniit pisariaqartinngilaa. Arpaannaq orpiit akornannit anillatserpoq, orpeqannginnersamut piartorluni. Eqqaalikasippaali qummoortitsissut orpimmut nivinngaramiuk. Siunini tukeriangaaramiuk misigaaq nivereerluni. Aloqutimilu illua katallugu. Aamma tassa tuavioqisoq imminut pisarissersulerujoq nikuinnialuusaarluni. Timmisartorpaluk nippakkaluttuinnarpoq. Tassalu qanilliartuinnartut aalaterisarniarlunilu illuanik maaseraaqaluni aloqutimi illua tiguinnarlugu qattuninnguaq qaqinialuusaarpaa. Ugguarnermit qiangajalluinnarpoq. Suli qaqerianngitsoq timmisartut qulangiuttussaapput. Qummoortitsissagunilu aamma immeeqqaartussaavoq. Asuliinnassaaq. Asulersuaq tuaviupilussinnarpoq. Qummoortitsiniarninilu asoorulluaannarpaa. Tusarnaareerparsi atuagaq nangeqattaartoq Timmisartoq 832 qaaqqusivoq immikkoortuisa qulingat. Atuakkiortoq Leif Hamre, nuutserisoq Frederik Heilmann, atuffassisuuvoq Christian Peter Christiansen.